Breaking news, alomso-et arve kejang Diphu Birla along penang an atovar along lang kanglum ason ketheklong. Bangso lang kanglum longpop lake train mate lang kepali akhordong kethot thedar apor pusi hadak arat atum ningjepon. Lason jongsi lang kedoplakver pulote tovar ajak ding-o-edetji pu mathasi. Abarim Oktumpran asong Karbi People's Liberation Tiger thek pen KPLT asong PRO Chesong Rongpi amena chepaduksi bangso lang kepaliji aphan tovar ketho asai kedeng. Alangli son thakthak jongsi lason asai keklembom mate rat aphan kepameji asai klembom pulote Karbi Anglong ansose keklar asai doji pusi ke-ongdung arat atum ningjepon. Breaking news, alomso-et arve kejang Diphu rongsopi along kedo Birla along penang an atovar along lang kanglum ketheklong. Bangso along lang kanglum longpop lake train mate lang kepali akhordong kethot the apot pusi hadak arat atum ningjepon. Lason jongsi lang padover pulote ajak tovar ajak nangdun-o-edetji pusi hadak arat atum ningje krai asonsi thekponlong. Laso alam mathasi abarim Oktumpran asong Karbi People's Liberation Tiger thek pen KPLT PRO Chesong Rongpi amena chepaduksi bangso lang kepaliji atovar ketho asai kedengpon. Alangli ason thakthak jongsi lason asai klembom mate rat aphan kepameji aphan klembom pulote Karbi Anglong angkangpi keklar doji pusi hadak arat atum ningjeponthu.